Аҳабла ҿыц уаанӡа иамамыз ари амашьына ҷыдала уажәшьҭа еиуеиԥшым аусқәа рынагӡара алыршахоит. Иара иамоу ашьҭыхга иабзоураны аҵлақәа рхырффареи афымца лашара иадҳәалоу аусқәа рынагӡареи еиҳа иманшәалахоит. Район нуждался в такой машине, такой спецтехники в распоряжении нового района не было, по крайней мере, за послевоенный период. Эта вышка, она многофункциональная, и мы можем её использовать и для работ по электрике, замена ламп освещения. Раньше нам приходилось обращаться в город, отрывать от города машину, чтобы она сюда приехала. Хотел бы отдельные слова благодарности выразить и Астамуру Баталовичу Герхелия, нашему депутату. Большую помощь нам оказывает всегда и администрация города в лице Беслана Фёдоровича Эшба. Также оказывают депутаты городского собрания, избранные от нового района. И также второй депутат нашего парламента по первому округу, баллотировавшийся и ныне действующий депутат Инар Гицба. Аҳабла ҿыц иагу егьырҭ атехника хкқәа ыҟоуп, апроблемақәа рыӡбара зегьы ҳамч еилаҵаны ҳазнеиуеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Герхелиа. Иҭабуп идуӡӡан ҳара сҳәар сҭахуп, ҳҩызцәа абри аҩыза ҳамҭа ҳзаҟазҵаз, аԥхьа ихьӡ сҳәар сҭахын Рубен Карбедович Татулиан, нас Парнакович Ҳадуов Галуск Олег, абарҭ еицхыраан иахьа абри аҩыза ҳамҭа ҳзааргеит, сара убри анаҩсаны абас домоуправление номер 5 аус зуа аҷкәынцәа убырҭ ҳамҭас ирысҭар сҭахуп, избанзар аҳабла ҿыц аан даараӡа ҳапроблемақәа рацәоуп. Ари атехника мацара акәӡам иаҳҭаху, ара атрактор ҳҭаххоит, акамаз ҳҭаххоит, аколлегацәа рганахьала аҷкәынцәа абра аус ахьеицаҳауа даараӡа ацхыраара аадырԥшуеит Асҭамыр Борисовичи Малаша Нуҭаровичи. Рызегьы-зегь рааҵамҭақәа маҷӡам, аҳабла ҿыц аан иҳавагылоит, иҳадгылоит, ирылшо аҷкәынцәа. Амер иганахь отдельно уҳәозар, уажә ааигәа Инал Арӡынба дҳацхрааит апамятник ааҵара, абас аҷкәынцәа ҳаивагылан, ҳаидгылан, ҳаицхыраан, иахьынӡаҳалшо иҳавагылоит, иҳадгылоит, ирылшо иаҿуп, ҳаргьы иҳалшо ҳхы ҳаиқәӡаӡом. Ара ҳабла ҿыц дууп, абра адепутат ажәлар иалырхыз Асҭамыр Герхелиа, араион ахада Хашба Едик Зураб-иԥа, абарҭ реиҿкаарыла, нас ацхыраара ҟарҵан, аҷкәын дрыцхраан, абри аҩыза иахьа атехника бзиа ааргеит ақалақь рзыҳәан, уи зегьы рзыҳәан ибзиоуп, ақалақь иахьынӡанаӡааӡо, хаз ҷыдала уахәаԥшуазар, аҳабла ҿыц иахьа ҳахьгылоу араҵәҟьа ауаа рацәаҩны инхоит, идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәоит аҷкәынцәа зегьы аџьабаа дызбалаз иаазгаз. Агәыӷра ыҟоуп ахархәаразы ирыҭо амашьына ҷыда иабзоураны аҳабла ҿыц ахаҿра ҳаҽшаԥсахуа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.